Чӑваш Енре «Сгущенка» ятпа ҫамрӑксен вӗренӳ форум иртрӗ. Вӑл пултаруллӑ яш-кӗрӗме хамӑр республикӑран кӑна мар, юнашар регионсенчен те пухрӗ. 5 кун хушши вӗсем тӗрлӗ экспертпа тӗл пулчӗҫ, ӑсталӑхне туптарӗҫ. Эпир илнӗ насекомӑйсенчен спрей, мӗншӗн тесессӗн кунта ҫак япаласӑр пулмасть. Хӗвел те хытӑ хӗрткелерӗ, ҫумӑр пулнӑ тесен те ҫавах кӑнтӑрла эпир тӑхӑнатпӑр. Пуҫа хӗртсе ярасран фонарик каҫпа кирлӗ. Шупашкар районӗнчи таврапӗлӳпе туризм центрӗнче ҫамрӑксем 5 кун палаткӑсенче пурӑнчӗҫ, апат вара кӑвайт ҫинче пӗҫерчӗҫ. Чылайӑшӗ пӗрремӗш хут кун пек ӗҫ-пуҫа хутшӑнчӗ. Форум «Сгущенка» ятлӑ пулин те ҫамрӑксем пылакпа кӑна ҫырлахмарӗҫ. Пысӑк хурансенче макаронпа аш тата ытти техӗмлӗ апат пӗҫерчӗҫ. Тутӑ хырӑмпа ҫӗннине ӑша хывма ҫӑмӑлрах-ҫке. Вӗренӳ программи анлӑ. Яш-кӗрӗмпе паллӑ музыкантсем, фотографсем тӗл пулчӗҫ. Юнашар регионсенчен те экспертсене чӗннӗ. Вӗсен сӑмахӗпе, юлашки вӑхӑтра чылай форум политикӑпа ҫыхӑннӑ. Сгущенкӑна вара ҫамрӑксен ӑсталӑхне туптама шухӑшласа кӑларнӑ. Пирӗн патне экспертсем тӗрлӗ искусство енчен килеҫҫӗ. Ҫыравҫӑсем, юрӑҫсем, ташлакансем. Вӗсем ачасене тӗрлӗ енчен аталантараҫҫӗ, хӑйсен таланчӗсене уҫса пама пулӑшаҫҫӗ. Ҫак 5 кун хушши кашни кун иртен пуҫласа каҫчен тӗрлӗ конкурссем ирттереҫҫӗ. Форума хутшӑнакансем ҫеҫ мар, йӗркелӳҫӗсем те, волонтерсем те хӑйне евӗр пултаруллӑ. Диана Романова тӗслӗхрен сӑвӑсем ҫырма юратать. Вӗсене ыттисене кӑтартма ку таранччен хӑю ҫитермен, тет вӑл. Ҫак форум мана пулӑшрӗ хамӑн сӑвӑсене ҫынсене вуласа кӑтартма, ҫынсен сӑввисене итлемешкӗн, мӗншӗн тесен эпӗ сӑвӑ ҫыраканӗ кунта пӗччен мар. Кӑҫал сгущенка пиллӗкмӗш хут ретре. Ӑна ҫӳллӗ шайра йӗркелеме ҫамрӑксен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен федераци агентстви пулӑшнӑ. Кӑҫал утмӑла яхӑн хӗрпе каччӑ форума хутшӑннӑ пулсан ҫитес ҫул вӗсен шучӗ ӳсессе шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Мал ӗмӗтлӗ яш-кӗрӗме малашне те хавхалантарас тӗллевлӗ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров.